Hnub no, hnub no ces peb cov pej xeem Moob Tsab tua sub lawm, tua sub nyob rau Qhab Kheb no na. Leej twg nyob ces tuaj koom peb na, nrog peb noj taum na. Txiv sub nyob rau Qhab Kheb lawm, ib pab coob kawg nkaus li hab. Tuaj twb tsis tau tag cov lawm. Cov no lawm. Coob, cov sawv muaj, cov zaum muaj. Coob nyob rau Qhab Kheb, hnub no yog tus khoom ces tuaj na, tuaj nrog peb noj taum paj na. Noj taum paj haus dlej haus cawv haus npias. Khoom ces tuaj na, nyob Qhab Kheb ces tuaj na. Tuaj tua sub. Coob coob. Sub li. Rov qab, muab txuj hlua no vag na, koos rau no na, ces yog yawm sub. Hnub no txav no mas txav tus nyuj li sub tus nyuj li sub yuav txav sub tawm sub ntxhab sub tseg sub caw yuav txav tus nyuj tau tes tes haiv tau, tau hov mus rau hnub xyoo li rau hnub koob li sub tom ob tus ib ce li hov no mas txav no qab nyob. Sau sub. Sau sub coob kawg lawm, nyob rau Qhab Kheb, xyoo 2022 Ces lus nag tuab mos ntawd xij nyej thaj luam ces hnub txij no kuv xa nyuag kawm ntawv. Lub fais dais twg ces dlej dlej. Tiv tshawj, cov tsheb cav tuaj mus kas nyuab nyuab. Yog lus nag ib mos kiag tus kab tib, lus nag ib mos ces nab qhov luam ces dlej dlej. Nyob rau pem xais niam pem mas haj yam muaj ntseg tab sis ntaus puab ntaus tau pas tsam pas pas tej ntseg ntawd ntau tshaj plaws pas kuv tib si. Nej cov nyob nrag tau puag ib leeg ob lub, ib leeg ob lub taub yas qw yuav cov puag cov qw. Ua kuv txiv hluas ua lub twg yog kuv tau tsev ces ntshe kuv tau yuav cov yas ib lus ca xab kuaj los nrog xwb. Kuv dab laug twb tsis lus tag. Thiab tim Lav Kaum tim kuv dab laug nyob es nej txij ncua qhov rooj. Tuaj 2022 na. 2022 thib 20 na. Nyob rau Qhov Kheb peb ua sub peb cov Hmoob Tsab na, Hmoob Tsab, Hmoob Tsab Hmoob Ntsuab Hmoob Leeg na. Peb ua sub na, ua sub lub taum paaj na. Taum paaj. Thaij ceev heev. Npaj neeb. Coob kawg lawm. Peb cov Hmoob Tsab coob lawm na, phwj coob kawg li lawm. Cov laug nyob rau sab tom no li. Cov no ces yog cov hluas, dab neeg ntau. Hluas. Cov no ces tshuav plaub tsib nyuag leeg cov laug cov ntawd xwb. Tus nyuj hmoov pos yog kab tus heev hmoov pos, yog kev no los tuaj los txog. Tub tsib li mus txog ib ob toj tus koj has tus nyuj hmoov npab npab tus nyuj hmoov toj tus heev hmoov txog qhov tus Ua no twb yog tsis dawb os, hnub kuv nyob lub xais kuv plaub dawb ntau dua no. Tawm huab cua, dawb tshaj kuv plaub. Tsis thwj kaj. Haib xwb xwb li lub. YouTube no ho, Fev. Loo YouTube no ho. Mas tag lawm. Coob kawg. Tawm tawm li. Pais tom koj me. Tub pais tod, mus nrog koj me nkag tod. Pais tav mus thiaj li. Yuav tsis tag es huv tsev.